Bagaimana cara Anda supaya dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi ahli Quran, ahlul Quran. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Keluarga besarnya Imran. Bukan Nabi, bukan Rasul. Tapi Imran melihat cara baca yang baik, ini yang mau saya turunkan. Perhatikan baik-baik. Saya memang bukan Nabi. Saya memang bukan Rasul. Tapi saya pun bukan berarti tidak harus jauh dari Allah. Saya pelajari bagaimana kehidupan Nabi Ibrahim ketika disebutkan oleh Allah keluarga besarnya. Dipelajari oleh beliau bagaimana mendidik istrinya, mendidik anaknya, mendidik turunan keluarganya. Ketika itu dipelajari oleh Imran, maka Allah sandingkan kebaikannya dengan para nabi dan rasul. Perhatikan, ala Imran, kami pilih keluarga besar Imran. Maka rumus ini, yang pertama dari Quran yang dikatakan pada kita, kalau ada bahasa Quran mengatakan kami pilih, Anda cara berpikirnya jangan menyimpulkan, berarti saya nggak dipilih. Saya pilih hamba saya untuk bisa hafal Quran. Sampai malam ini, antum belum hafal Quran. Jangan disimpulkan, berarti saya nggak dipilih Allah. Bukan. Cara membacanya, lihat seperti Imran membacanya. Allah memilih Adam. Allah memilih kemudian Nuh alaihissalam. Allah memilih Ibrahim dan keluarganya. Bagaimana Allah memilih mereka semua ketika mereka mendekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tidak ingin jadi personal yang baik saja. Saya tidak ingin jadi rasul, tapi keluarga saya nggak bisa ikut kebaikan pada saya. Saya memilih contoh teladan Nabi Ibrahim. Maka diturunkanlah keteladanan Nabi Ibrahim. Jadi panduan kemudian dalam kehidupan. Diikuti itu. Ketika diikuti, Allah sandingkan nama Imran dan keluarganya dengan Ibrahim dan keluarganya. Padahal beliau bukan Nabi, bukan Rasul. Di cara berfikirnya, kalau Anda sampai malam ini belum hafal Quran, cara berfikirnya, bagaimana saya menjadi hamba yang dipilih oleh Allah itu, masuk ke dalam kriterianya, sehingga dengan itu saya bisa memulai mendekat dengan menghafal Al-Quran. Mungkin selama ini, Anda belum hafal Quran bukan karena Anda nggak mampu hafal. Anda tidak mengikuti kaidah dalam Al-Qur'annya. Anda menghafal sebagai pribadi Anda. Anda tidak berusaha menjadi bagian dari yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Paham? Di malam ini kita harus rubah cara berpikir kita. Kita jadi dulu bagian yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kriteria pilihan Allah ini? Masuk ke dalamnya. Begitu masuk ke dalamnya, saya sampaikan pada Anda akan ada hal yang luar biasa terjadi pada diri kita. Kalau nggak percaya, silahkan nanti buktikan. Anda akan dapatkan, bedakan rasanya, rasakan bedanya, dan pasti akan terasa bedanya. Satu. Paham cara memahaminya? Baik. Jadi Anda jangan jadi alasan. Imran tidak ada alasan. Wah itu kan pantas. Adam Nabi, pantas taat. Nuh, Rasul, pantas taat. Keluarga besar Ibrahim, baik, pantas. Bapaknya Nabi, kakek moyangnya Nabi dan Rasul. Anda mau cari alasan apa lagi? Allah turunkan langsung kalimat terakhir. Nih Imran, bukan Nabi, bukan Rasul. Bisa menata keluarganya. Anda, saya, kita, bukan Nabi, bukan Rasul. Tapi kita punya peluang seperti Imran. Alaihim salam jami'an. Siap insya Allah? Ya. Baik. Pertama, bagaimana cara Anda supaya dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menjadi ahli Quran. Ahlul Quran. Masya Allah. Di Ibnu Majah nomor hadis 215 ya disebutkan ahlullahi wa khassatuh dalam hadis riwayat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu ya qala beliau menyampaikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda rahmatullah ujung hadisnya langsung ke ujung hadisnya lihat baik-baik ahlul Quran ahlullahi wa khassatuh ahli Quran itu nanti akan dikhususkan oleh Allah subhanahu wa taala dan diperhatikan secara spesial dalam kehidupannya. Nah, balik ke sini. Bagaimana cara menjadi ahli Quran yang dipilih itu? Satu, ini rahasianya. Saya kotaki. Min ibadina. Allah tidak mengatakan minal muslimin. Allah tidak mengatakan minal insan. Allah tidak mengatakan minan nas. Allah tidak mengatakan minal bashar. Tapi ketika menyebutkan ahli Quran, sifat ubudiyahnya yang disebutkan. Sifat ibadahnya yang disebutkan. Biasanya kalau ada orang-orang yang akan diangkat oleh Allah dengan kedekatan spesial, lebih daripada yang lain, maaf, maka yang disebut oleh Allah bukan sifat gelarnya, tapi sifat penghambaannya. Ibad, jamak dari kata abdun. Abdun itu artinya hamba. Hamba yang sangat dekat dengan Allah. Begitu Nabi SAW akan diisrakan pada malam hari itu, dari Masjid Al-Haram ke Masjid Al-Aqsa yang disebut bukan nabinya. Padahal Allah sering mengatakan ya ayyuhan nabi. Yang disebut bukan rasulnya. Padahal Allah sering mengatakan ya ayyuhan rasul. Tapi yang disebut sifat penghambaannya. Perhatikan baik-baik. Quran surah 17 ayat yang pertama. Paling kiri sebelah atas. Subhanalladzi asra bi abdihi. Bukan bi rasulihi, bukan bi nabihi, tapi bi abdihi. Kenapa Allah pilih Nabi Muhammad SAW untuk naik kemudian, ya diperjalankan di malam hari, Masjid Al-Haram, Masjid Al-Aqsa, naik sampai ke langit. Kenapa? Kata Quran rahasianya ada pada sifat ubudiyahnya. Ibad, jamak dari kata abdun, bi abdi. Ketika penghambaan kita kuat kepada Allah, disitulah kita akan didekatkan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Di rahasia pertama, kalau anda ingin menjadi ahli Quran, jamak dari kata abdun itu ibadun. Jadilah ibadun, hamba-hamba Allah yang saleh. Fokus baik-baik ya, karena setiap turunan yang saya sampaikan itu akan ada turunan Qurannya. Perhatikan baik-baik. Ibad ini dibagi dua. Saya ulang. Kata ibad dalam Al-Quran itu dibagi dua bagian. Sebelumnya fokus lagi. Kalau anda ingin dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk jadi ahli Quran, mesti jadi apa dulu? Hamba yang saleh. Apa bahasa Qurannya? Ibadun. Ingat, ibad. Ingin jadi hamba Allah ahli Quran, jadi ibad dulu. Ini yang kemudian akan dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan kebaikan-kebaikan tertentu. Nah, sifat ibad itu dibagi dua. Satu, ada yang memang kesehariannya sudah terlihat baik. Baik. Dari ujung kepala sampai ujung kaki. Matanya sudah bisa melihat yang baik-baik. Telinganya tidak mau mendengar yang tidak baik. Lisannya bicara yang baik-baik. Tangannya mengerjakan yang baik-baik. Kalau ditanya apakah kamu nabi? Bukan. Siapa yang nabi? Gak akan ngangkat tangan dia, ya? Bisa. Kakinya melangkah pada yang baik-baik. Karena itulah ketika Allah menyebutkan di Quran surah ke-25 Al-Furqan itu di ayat ke-63 itu, ketika menyebutkan sifat hamba yang pertama disebutkan rahmat Allah yang mengiringinya. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauda. Hamba-hamba Allah yang penyayang itu kalau jalan kelihatan kakinya ketika berjalan. Lihat bagaimana kelihatannya. Yamshuna 'alal ardi hauna. Jalannya begitu tawadhu. Lihat baik-baik. Hamba yang pertama ini, ujung kepala sampai ujung kaki semuanya baik dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Kakinya jalan tawadhu. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kalau diolok-olok oleh orang-orang yang belum tahu, yang belum paham atau sengaja mengejeknya, dia tidak akan membalas dengan respon yang tidak baik. Qalu salama. Mereka meyakinkan mudah-mudahan keselamatan ada pada diri mereka. Didoakan, direspon dengan cara yang baik. Itu memang sudah soleh. Makanya dari bagian dirinya dari atas sampai bawah, itu sudah digunakan pada yang baik-baik. Cuman maaf, golongan pertama ini ada yang belum hafal Quran. Ada. Silakan anda cek misalnya. Ya, maaf. Anda berjalan dalam kehidupan merasa sudah cukup baik. Melihat yang tidak baik, tidak enak. Mendengar yang tidak baik, tidak mau. Lisan berkata yang baik. Pekerjaan ditinggalkan yang tidak baik. Kaki melangkah pada yang baik-baik. Cuman sampai malam ini, kau belum hafal Quran. Ada golongan ini? Ada. Nanti kita akan lihat. Satu, jadi hamba yang memang sudah soleh, tapi belum hafal Quran. Bagaimana dengan kesolehannya ini mengantarkan dia jadi ahli Al-Quran? Kita akan lihat nanti turunan Qurannya. Ada yang kedua. Fokus baik-baik. Awas. Nanti kita akan ambil contoh ya. Termasuk hafalan Luqman. Yang kemarin baru sebagian ya. Saya ingat, setiap ayat antum, saya ingat ya. Antum baru 22 ayat ya, 14 ayat lagi. Baik, saya cek malam ini. Kalau belum tuntas, besok jangan datang dulu ya. Baik. Hati-hati, mana Faiz? Faiz dulu duduk di sini itu ya. Baik, masih menghafal 10 hadis Faiz. Bismillah, 2. Quran surah 39, ayat 53. Az-Zumar, ayat 53. Doakan saya mudah-mudahan saya bisa mencetak lagi nanti. Catatan penuntut ilmu. Di situ ada pedoman singkat belajar plus buku untuk mencatat. Supaya nanti teman-teman yang belajar bisa dibagi lagi untuk mencatat. Ya, baik. Mudah-mudahan juga nanti ada rezeki untuk beli pulpennya. Jadi masing-masing bisa pegang insya Allah. Tahun depan ya. Tahun depan insya Allah. Teruskan. Quran surah 39 ayat 53. ini hamba yang pernah larut dalam kesalahan. Yang ini hamba soleh, yang ini hamba yang pernah salah. Hamba salah. Salahnya bukan main-main. Bukan kualitas yang kecil. Bahkan kesalahannya luar biasa, disebut israf, berlebihan. Qul ya ibad. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Perhatikan baik-baik teman-teman sekalian. Kata Allah, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Muhammad katakan, pada hamba-hambaku, masih di aku hamba. Ada orang pernah berbuat salah, salahnya tak terlukiskan. Saya lengkapi dulu kalimatnya. Lihat baik-baik. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim. Hebatnya kalimatnya menggunakan alladzina, orang tanpa batas. Disebutkan 1080 kali dalam Al-Qur'an dengan bentuk yang banyak. Isim mausul menunjuk pada bentuk yang banyak, bukan satu dua orang. Seakan-akan kalau ingin diterjemahkan kalimatnya menjadi begini. Katakan Muhammad, pada hambaku yang mungkin banyak pernah berbuat kesalahan dalam hidupnya. Apa yang salah? Asrafu, dari kata israf. Salahnya bukan salah kecil, Pak. Israf itu banyak, lebih, melewati batas. Antum keundangan, makannya cuma sekali. Tapi begitu selesai, nganti lagi 2 kali. Nganti lagi 3 kali. Gitu kan? Itu berlebihan namanya. Baik, makan durian. Orang cuma 1 bagian, antum misalnya 3 durian untuk sendiri. Misal, itu israf. Nah, yang hebat, ada israf dalam berbuat dosa. Israf. Jadi kalau orang lain dusta saja. Yang ini misal itu pun sudah jelek. Ini gosip saja. Yang ini mencuri saja. Kalau yang ini diborong keseluruhannya. Bahkan kalau ada orang berbuat salah, dia belum pernah, kayaknya belum lengkap. Kamu ketinggalan tuh. Dia udah pernah maling yang ini, kamu belum. Besok saya buktikan. Besok dia buktikan. Di orang golongan ini, kalau belum tersampai mengerjakan yang orang lain pernah kerjakan, rasanya belum lengkap. Namanya israf. Israf dalam perbuatan dosa. Maaf teman-teman, perhatikan rahmat Allah kepada kita ketika diberikan. Lihat ujung ayatnya. La taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Sepanjang Anda mau kembali kepada Allah, tidak ada manusia yang sempurna. Demi Allah saya katakan, semua yang hadir di sini, tidak ada yang suci. Tidak ada yang sempurna. Siapa yang tidak punya dosa? Angkat tangan, ayo. Tunjukkan pada saya, hari ini saja, siapa yang tidak pernah berbuat dosa? Hari ini aja. Siapa yang matanya hari ini nggak lihat maksiat? Saya Ustadz, nggak sengaja. Masya Allah, nggak sengaja. Masih lihat. Siapa yang lisannya tidak bicara yang kotor? Siapa yang pikirannya tidak memikirkan yang buruk? Yang tidak suudzon, telinganya yang tidak dengar yang buruk-buruk, kakinya yang tidak melangkah pada yang tidak baik. Barangkali berangkat ke sini saja sudah berpikir yang tidak-tidak. Jangan-jangan datang awal-awal musaf udah habis tuh. Halo? Coba lihat, hari ini saja ada berapa keburukan kita kumpulkan. Tidak ada yang sempurna di antara kita. Karena itu kalau ada orang pernah berbuat salah sebanyak apapun dalam hidupnya, kata Allah, sepanjang nyawanya belum sampai di kerongkongan, jangan putus asa dari rahmat saya. Dan kalimat rahmat ketika disebutkan dalam Al-Quran, salah satu maknanya menunjuk kepada nilai Quran. Quran surah ke-17 ayat 82. Perhatikan, paling kiri agak sedikit ke bawah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Rahmah. Dan kami turunkan dari Al-Quran itu, ada yang menjadi syifa, ada yang menjadi rahmat dalam kehidupannya. Jadi ketika Allah menyebutkan kata rahmat, ada yang berarti solusi dari kehidupan. Quran surah kedua ayat 155. Ada yang berarti anugerah dunia akhirat. Quran surah 1 ayat yang ketiga. Ada yang berarti ampunan dosa. Quran surah 39 ayat 53. Tapi yang paling menarik, ada yang berarti anugerah Quran dengan segala kemuliaannya. Quran surah ke-17 ayat 82. Jadi maaf, kalaupun malam ini kita merasa saya tidak soleh-soleh amat. Saya tidak masuk kategori yang pertama. Saya pernah punya banyak salah dalam kehidupan. Kata Allah, maaf teman-teman, logika Anda tidak berlaku untuk Al-Quran. Tidak berlaku. Anda pelaku dosa pun, Anda masih bisa berpeluang menjadi ahli Al-Quran. Tapi ada syaratnya. Bukankah para sahabat dulu sebelum masuk Islam pernah berbuat salah? Bukankah di antara mereka ada yang menjauh dari Allah? Bukankah di antara mereka ada yang pemabuk? Umar sebelum masuk Islam pemabuk. Paling minimal 5 kali dalam sehari. Pemabuk sekarang jangan bersaing dengan Umar di masa jahiliyah. Gak akan menang. Tapi Umar merubah jalan hidupnya. Dia tutup peluang buruknya, dia buka lembaran baru. Maka masuk hasuna islamu, Islamnya baik. Bahkan ketika baik Islamnya, mabuknya ditutup jadi ahli salat. Bahkan ayat khamar di Quran itu turun karena pertanyaan Umar. Ya Rasulullah, kenapa nggak ada ayat mengharamkan khamar seketika? Turun sampai hilang semua khamar pada saat itu. Maka ketika tinggalkan maksiat, buka taat, apa yang terjadi? Diangkat derajatnya. Di sahabat terbaik Nabi. Naik jadi khalifah yang kedua. Wafat bersanding dengan Nabi di kuburnya. Di akhirat bersanding dengan Nabi di surganya. Saya sarankan pada Anda yang pernah mabuk, udah selesai. Tutup peluang maksiat. Mau sampai kapan lagi Anda mabuk? Tertinggal Anda. Ayo balik, tutup. Banyak orang mabuk, ketika menutup nilai mabuknya, Allah angkat nilai kebaikan-kebaikannya. Hei orang yang pernah jauh dengan Allah subhanahu wa ta'ala, tutup. Bukankah dulu ada Zuhair bin Abi Salmah? Bukankah dulu ada yang memusuhi Nabi? Bukankah dulu ada yang memerangi Nabi? Ketika mereka menyadari ada yang salah dalam hidupnya, dia masih berkata ada peluang jadi berbuat baik. Maka malam ini, kita yang pernah salah, lisan yang keliru, kaki yang keliru, tutup semua pintu yang buruk-buruk itu, bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Anda tutup yang salah, Allah buka yang soleh. Anda tutup maksiat, Allah buka yang taat. Tapi pilihan ada di tangan Anda. Bisa tuh. Nah, jadi maksud saya, Anda malam ini coba nilai diri dulu, termasuk yang mana? Apakah yang satu atau yang dua? Kalau Anda masuk bagian yang satu belum hafal Quran, kita akan arahkan pada ayat selanjutnya bagaimana cara menghafalkannya. Kalau Anda masuk bagian yang kedua belum menghafal Quran, kita pun akan tunjukkan bagaimana cara memulai untuk kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sehingga saat kita bertemu, saat waktunya tiba, kita akan bersama-sama ke surga insya Allah. Tapi sebelumnya kita salat Isya dulu berjamaah. Oke. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.